kmal ungil sils el mo er a rebek el chad, e tia el mo omes er ngii a sel program er a Kausisechakl, me ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el klisichel. Me ng di ua ikel bek el program el ngar tiang a ngar er ngii tirke el contributors er tia el program, me ng ngar er ngii a Mister Wilter, ngkang a TMC contributor, me a dirrek el Tia Belau publisher, long time newspaper publisher, long time newspaper er a beluu er a Belau, Mister Moses Uludong. Me a dirrek el retired senator, Mister Joel Toribiong. Ua ikel bek el sandei el sel lemei, e kede kuk ousbech tia el program. E sel bek el taem sel kede merael, e te dirrek el betok a rechad er a beluu el kora mei me kora me sei kid e mengedecheduch er kid, me ng dirrek el ngar er ngii a uldesuir, me ng dirrek el, alta mo diak sebechir el mer tiang, ng dirrek el ousbech er tiang, e dirrek el nguu me aike el uldasu, me aike el tekingir me le mer tiang, me sebeched el okiu ngii e kuk mo smaod. Me a dirrek el ikel domes er ngii e meklou el tekoi el a leadership a dirrek el chelebangel, ng dirrek el sebeched el mei, olab, ngar tiang, tekoi el uldesuir er kid a rechad er a beluu. Me ng kmal di mei er tiang e Rebechor a Idung, me ak nguu el meskau, me kora, oh. Bai lebo er a Mister Wilter. I see. Nguu el mesa Mister Wilter, me kora ua ikel bek el program. Nguu el mesa Mister Wilter, me kora mechelii tia el show er kid er chelecha el kuk belsechel. Mister Wilter, ak meskau a mic. Kmal mesulang, Kambes, kumdasu a last time el blo de break, me a lechub e se er a blo de meet e kede mlo discuss er a tekoi er a budget. E chelechang e kid a mla mo er sel section er a sel temel a hearing er a budget. Ng di ng diak bo lebetok el tekoi a kdu el kirel e kumes e ng kora di diak a hearing er a Olbiil. Me a obis er a president er a chad er a budget, me ng kora dirrek el diak a hearing el bla kues el domes er a TV. Me ngak di mo mle uasei, a betok er aika kid el problem el kumes el mermadum, me kede mla mo kaititrang el kirel. A betok er ngii a sebechel el omko ng ngar er ngii a hearing er a delongelir a rechad el oungerachel er a budget, e ng telkib el minimize a differences er tir, me ng mo mereched a omerellel. Ng di ng sei kid el bla kdulii, ng kora diak el ngar er ngii, me a di message er ngak a uasei, kele ungil el tirka el leaders er kid el lmuut el omdasu er a possibility er ngii el bo er ngii a telkib el hearing el find out el uasei ngera te ousbech a rechad er a rokui el ministries, e ngii a mo ungil a distribution er a udoud a kumdasu. Me ak nguu el mo er sei kid e kuk el mo er a Ngirmang me a lorael el eko er a kuk comment er kemiu el kirel tia el tekoi er a budget. E ng ngar er ngii a, uchei er a knguu el meskau a Ngirmang, ng ngar er ngii a bebil er a feedback el bla krenges er a rechad er a uchei er a kuk uriul er a last el show er kid me ng soak el mo mention aike el kirel a budget. Ng di hale babo tuike suem. Ng diak, sei kid a kmal klou a ultutelel el ngar er ngii a budget el losaod er ngii a Olbiil er a Kelulau, e ngak a melatk el uasei ng klou a ultutelel a lebo er ngii a orrenges buai er a beluu, me lebo er ngii a techellir a rechad er a Belau el mo medengelii tia el iosang el uasei aike el udoud el mla tuobed e ng ua ngera bingel, e tuobed er ker, e mo bii el mo er a rua techang aika el mei el dart el million. E dirrek el bo er ngii a techellir a rechad er a beluu el kuk osiseb a uldesuir el uasei ng ua ngera uldesuir el kirel tia el budget, me a dirrek el ikel lousbech. Le kora melatk el uasei a chelecha el beluulechad e ng a rechad a kmal di mechesang, me ng locha diak a kmal temir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo omais aika el beluu el mo mengiteb er a rechad e mengedecheduch er tir e mo uldesuir. Ng bai di lerellii a ikel lorrenges buai el mo er a obis el ngar er a Oreor me a ngar er a Ngerulmud. Bo er ngii a techellir a rechad el mo tobed e ak kmal olengit er kemiu a rechad er a Olbiil el uasei sel obong kmal mo ungil a rengmiu, le kom locha kmal mo remenges a uldesuir a rechad er a Belau el kirel aika el udoud buai el ududir a rechad er a Belau el uasei ng ua ngera uldesuir el kirel, e dirrek el ua ikel kuk experience er kemam er sei ngar er a Olbiil er a Kelulau el uasei kede dirrek el kmal mo remenges a betok el ungil el uldasu me a tekoi el oltobed er a rechad er a beluu. E se er a taem e kede kmal mo medengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el ngar er a beluu el olab a llomes. Me a olab a mera el tekoi el sebechir el mo tobed el kuk meklomes er a rechad el ngar er a obis er a buai, me ng mo sebechir el ungil el remuul a ungil el ua ta smal decision el kirel a udoud buai me a tebedal er chelechang. Ak kora ngar er ngii a soak el mo make el comment el kirel a tekingel a Ngirmang, e ng di Kele ungil bo merek e kbo. Me di dodak me merek. O, ng diak, kede mesaod er a budget me ak, Ngirmang a mesaod er a orrenges el kirel a iosang a. Se ngar er a national level, e. Ng di dirrek el kumdasu e sel debo er a state level me ng dirrek el require. Le for example, tia el block grant a kede mesaod er a ngar er a $8 million el oltobed er ngii a national el mo er a, el mo obii el mo er aika el state. Kmal ungil point. Me chelecha ua el two level er a public hearing er ngii, me kede rullii a hearing er a national level, e sel letobed el mo er a state, me sel bo lolterekokl er ngii aika el state, e ng locha dirrek el ngar er ngii a public hearing. Ng uaisei, ng uaisei. Hale bedi bo ktelil tilechal e, el a klou er sel udoud el tuobed er a Olbiil er a Kelulau el mo er aika el state, a klou er a iosang er a sel state le ng oumesingd el ngar er a okai el basent el mo er a oketiu el basent a sel tuobed el mo, mera el kirel kuk mo er ngii a hearing er seikid el state. E kuchais er a chimo er a state el legislator er ngii a uldengua el mer ngak el ngka chairman a Ways and Means, e uasei ng dirkak a ngomes a kabelment el mla ousbech a udoud el mo betok er a ngar er a iosang, e le ng ongetiu el buil, e dirkak a supplemental mei, e dirrek el tia el beches el budget er a 2020 start er a October, me ng dirrek el dirkak el bo me ng melekoi el uasei ng locha mo mechesimer a kabelment er kemam. Ka bo er a idu. Ng diak a kumes er a, le ng ngar er ngii sel budget el tilobed er a House, me a budget el tilobed el longetmokl er ngii a Senate. E ng mekelkak er a tekingel a mle Minister er a Education, e Minister er a State, e mle Chief of Staff, Billy Kuartei, el uasei ka diak el klou a blai. A Olbiil er a Kelulau a di chimong, me a executive branch me a judiciary. Le ng sel ochur el oba a House a doltirakl er sel ongeru el omenguiuel a Senate, e ng kmal auanai el ochur ngii me a ngar er a Senate. Tia el budget. Tia el budget el 2020. Tia el 2020 budget. Me sel dorrenges aika el teblo el blai, e ng ua lorurt a teblo el kakerous el government. Me ng mo klou a belkul sel tekoi el lolekoi er ngii a Ngirmang me ngka el rubak. A public hearing a kirel el oterkeklii tia el rokui el tekoi. For example, a president er a tutau a kurrenges er ngii, e le ng ngar er ngii a auanai er a Senate me a House er a tekoi er a pension plan. A Senate a mle soal el loia a band-aid er a pension plan, a House a uaisei, a Senate a uasei ng diak, a le debo er sel mesubir a Robesong. A Robesong a uasei lak di mo locha er tiang e kom kuk di loia a next year e ng aika el mla mo medengei el kodel rak e tia kid er a bo doruul er ngii. Sel bo lengesonges a ngerang te kuk di dolii er a, te di tingtir sel taem e ng di tia di March. Me ng belkul a uasei ng kirel klou a belkul a public hearing. El a kurrenges er a cheldecheduch, e te di mo cheldecheduch a remerredel, e tia el budget a ngar er a chimal a Senate er a ongeru el omenguiuel. Me ng belkul a uasei ng kirel mera el hearing mo omesubel, e kuk mla soiseb a House er ngii me te kuk mo cheldecheduch tir me a chad er a House er a mo ongedei el omenguiuel. Tia sel di merael el mo diak lulterekokl el government a te kuk sel kumtab er ngii. Le ng diak a kerebil. Di ikel bo ldak a remerredelel el Belau TV el uasei, ko, kede oltirakl a tekingel a daitorio. Tia el tekoi er a pension plan a dip, ng di diak telisel di le a president e ng diak lungil tekoi el mo er tia el olkiungel. Ng di ng kmal mlo bla el metemall a ochur e ng diak a ungil el omesubel. Me ak dirrek el mo ua ikel lolekoi a Mister Wilter me a Ngirmang. Alta a rechad er a kabelment er kid a diak loumerang er a rechad el milluitk er tir sel bo le ua tia ureor. Ng di ngak a oumerang el uasei a rechad er a Belau a ngar er ngii a osengir el kirel a klengar er tir me a kabelment er tir. Ngera me ng diak el ngar er ngii a public hearing? Ngera me ng di kemiu el ta mengetmokl er ngii el kiram? E ng ngar er ngii a tekoi el krirengesii el mle er ngak el uasei, a kemam a di medengei a somiu. E Ngirmang. Kemam a mo di medengei a somiu me ng di sel kora rullii me ak kumdasu el uasei ng kirek el kired el mesaod er ngii. Ng di delongelel a obis er a president me a House me a Senate, e ua el kldei el kakerous el kabelment a dorurt. E kid a di kid el tang er ngii me ak kora di nguu el mo er isei e kuk sel kuk dul mo er a tekoi er a budget. Ak kora di soak el make a comment e Kambes a ulekase mo dul mo merek. A hearing, kuk, in all fairness el mo er a rechad er a Olbiil, e tia kid a mle tekoi er a ngar er a mong e Ngirmang a kumdasu e ke mla rongesii tiang. A rechad er a Olbiil a di mlo el mo el uasei, Ng diak a ungil, ng diak a belkul a de call er a hearing. El tia kid a mle uchul e Joel. Sel di issue er a notice el uasei ng mo er ngii a hearing er a budget, me a lechub e ngii di el issue, e ng diak a rechad er a beluu el mong. Ng blechoel el uaisei ngak a dirrek el milsa sel tekoi, me ak witness er ngii, me ak dirrek el mlo medengei el uasei ngera uchul me a rechad er a Olbiil a mlo mo outekoi er a sei. Kid a lulilt er kid, me kede mla mer tia el omtechei er tir me aike el dedung aike a tekingir. Ng di ua ikel lolekoi a Joel. Ng di chelechang e ng mla mo ngodech a situation, le tia kid el program er a Kausisechakl a mla rullterir a rechad er a beluu me te mla mo medengei el uasei ngak a lebo kdu kirek el kmung, e ng diak el kirek el complain. Ke medengei, ng mla mo, a rechad a mla mo sorir sei kid el tekoi. Le ng ngii di el isebek er a uriul er se er a show er kid er a last time, e merekong e ak metik er a chad el kuk mo er ngak el uasei a sel ki mo omes er tia el tekoi er a budget, e aike el lolekoi a rechad er a Kausisechakl a kora el kaititekangel el mo merek, e sel domes er a rechad er a Olbiil e te mla mo ker osisiu el ker. Le ng tirka el chad er a beluu a mla mo blak a rengrir sel tekingek el ua, tekinged el uasei bo mnguu a part er tia el government, me a lechub e ng tia el government el mo part er kau. Bo moungerachel er ngii le ng ke oureor el kirel, me ng mo sebechel el oureor el mo er kau. Te mla mo medengelii sei kid el tekoi. Me ng te mla mo medengei el uasei ngak a lak kdu ikel kirek el melekoi, e ak mla fail er a ngerchelek. E aike el soak a diak bo el tekoi. Me ng diak kluut el kmal mo emphasize er a hearing el kmal mo ua ngerang, le kumdasu e kede agree er ngii. Ak di melekoi el uasei ng diak el eliminate a rokui el problem, e ng di ngosukid el set a priorities er kid. Me ng mo diak dolekoi a kakerous el tekoi el ua ikel lolekoi a ngka el rubak a Joel el uasei ng ko a kakerous, le chelechang a sel lolekoi er ngii a dirrek el mle mention er ngii a last time er a kunguiu er sel budget el tilobed er a House. Tir a melekoi er a kuk ocheral a diall. Me a senators a kuk melekoi er a omekedechor el hospital. Me ngke kid a president el uasei. E a president a mle er tia el donges a lius er ngii el ngar er ngii. Me ng dirrek el dimlak bo. Le kuk. Hal, hal. A kuk el uasei, ngera me ng kede mla nguu a diall e kemiu a dirk somiu a diall. E a ta er a chad a mle uasei, a ta er a chad er a Olbiil a kmo uasei, a leko se kmal beketimel. Sei kid a kuk mle comment. Me ng belkul a se ng dimlak bo dungil a cheldecheduch me kede bai, instead er a locha di 1 million a cheral e ng mo merek tia el diall, e kede mla spend a 1.5 million. Le sel ousbech a llechul er a Belau a mle 500,000. A kureng. Hale box, ksodii sel molekoi er ngii el uasei a rechad er a Olbiil a omdasu el uasei sel call a hearing e ng diak a rechad el mo, me a uchul e ng diak el call a hearing. Oi. Me hale kuchais er sei el uasei, ke mekerang e call a hearing er a Ngerulmud, e expect er a rechad er a, dirrek el chad a melekoi el olengasech el mo me ng meringel, e mekerang e mo er tia el Olbiil a kurang call a hearing, expect er a rechad el mo. E ke medengei el uasei, a ngar er a mo er a sel Olbiil a Kelulau, me a beches el Olbiil a Kelulau el me lmuut er a chelsel, e ngar er ngii a rechad a merael er a beluu el mla uldesuir a rechad. Me ke medengei el uasei se a teba, se a ngar er a kot el government, e sel debo er a bai er a Imeong e ng meseked. Me a debo er a bai er a Muchang e ng meseked. Me aki bo er a bai er a Chedib, ua Meyuns me ng meseked. Me a bai er a Ngermid. Ng diak a chimo el bai el mo er ngii el mla uldesuir a rechad er a Belau, e diak lemei. Diak lemei. Me a uchul me ng mla mo kired el nguu a kabelment el mo er a beluu, el mla uldesuir a rechad. E a rechad a dirrek el di mechesang, e tirkang a mesuk a kmal betok el udoud el okim el telael, e ngar er ngii a lluich el telael el expense er tir, me ng kmal a ta er a kmal bong, e chelecha el di ngar er a mlai kung, e ng kmal mla mo beot. Me a lsekum me ng, a kumdasu e tia kid a omesaod el kirek el nguu el mo mecherei, e bai meluluuch tirka el mo tekle el uasei, bo mnguu a uldesuir a rechad er a beluu, bo er a beluu. Ng di sel tekoi el uasei tir a medengei a uldesued a kora diak el, kora mechas a renguk er ngii el tekoi el ng kid a, tirkang a mengilt el mo. E merekong e kid a dimlak de, diak de teloi er tir el dengchokl er sel belib aika el llach. Me sel, e ngar er ngii a uldesued er aika el tekoi el ngar er a Madrid. Me a uchul me kede ousbech er a techall, a ngii di el techall el ngar er a ousbech er a simbung, ousbech er tia el simbung, me a chad er a beluu, e ng sebechem el ngar er ngii a klisichim el oker, e suub el mo medengei el uasei ngera uchul me tia el kuk ki bo omdasu er ngii el tekoi a diak lulsibel a chelsel a budget. Me tia el, kid tia el dirk mlo mesaod er tia el tekoi er a step down facility. Me se te medengelii el kmo ng soak. Sei kid a ikel. E a lsekum ng soad e diak el ngar, a lsekum te dirrek el soad e diak el ngar er a budget, e te kereol. Ulekum tekoi er a kulemer a beluu, e ng sebeched el ousbech er sel techall. E me kuk smaod a uldesued el uasei, tia kid a somam, me mnguu el loia er a chelsel tia el budget. Alii, me kid el Kambes er chelechang a uaia, kid a blechoel el chad a kerik el kmal beches el uasei ng diak a kerik tiang. Ng di sel kurrenges er kid e kede locha kid el teuang a kongei el uasei ng klou a belkul tia el hearing. Ng uaisei? Uaisei. A dang ngar er ngii a ta er kid el ngodech a uldesuel. Ngak a kmal oumera er ngii el tekoi. Oumera er ngii el tekoi. A kumdasu e ng kmal klou a ultutelel. A hearing er a national level me a state level. E lak, kede di mesaod er ngii, e. At least e lak a du. E lak ngak a omes aika el email el me soiseb er a email er a Tia Belau, a simbung er a Tia Belau. E ng ngar er ngii a kuk mla me soiseb aika el email er a sel APAFS conference el mo er ngii er a Manila. Me chelecha ulekum a public hearing, kede oker er tir el uasei, aika el omerael el iko ngar er ngii a ultutelel. Sei. Aika el bebil er a tekoi el kired el kmal di mo oker. Ng di tirka el chad el uasei, a de kudmeklii a hearing e kede avoid a ua ikei kid el ker el mer kid el mo diak, te avoid er a accountability. Sei kid a kumdasu. El a sel kumes er a budget, e a di chimo el beches el tekoi el tilur tia el budget. Le tia el budget tia kid el standard. Tia el osisiu el budget. Tia el osisiu a House a kuk lilai el beches el soal, e me a Senate a orreked el kaiudiu er a kmo ngker. Ng di sel debo er tia el cherrengelel tia el budget, a di chimo el tekoi el siliseb, sel diak mousbech er ngii el okim el kluk el mo ududem er a kot el besiil el ongeteruich el buil. Sei a. E a ng kmal dimlak tung diak ousbech er ngii, a kuk kmal mla telak. Diak msal ousbech er ngii. Diak msal ousbech, e mo ousbech er ngii. Ng di ng bekord a ngar er a 200 el telael. Kmal betok el udoud. 2 million. 2 million. 2 million a mo tuobed el mo er a Social Security. E aike el tekoi el ulsaod a kabelment er tia el mlo merek el ta el rak. Aike el mlo mechad a di ngad er ngii er a diu er a se a rechad er a PPUC a mla tomall a ngerang, step down, senior citizens. Aike el rokui a di mle tekoi. Me tia el tekoi er a mekngit el, me tia el tekoi er a, sel kumes er tia el budget, e ng tia di osisiu. Te di mlo mutek a ngerir a rechad er a beluu el uase bo lungil a rengmiu e aki meskemiu, aki mekluk er a bek el buil additional el mo er a SS er kemiu. Ongad el di. Ongad el di. Ng di obo er tirke el kuk chad er a kabelment el mle, chad er a mla retire. E a president a dulii a kmal mesisiich el tekoi el mo uase tia el retirement plan a locha medei. Locha medei. A lak el, a lak el pension plan. Oi, a pension plan. A di kora mo er a renguk er a pension plan sel sal mo remurt er ngii a rechad er a kabelment. Ng di ududir tirka kid el chad er a kabelment. E di mle tir el ngodechii, e di mle tir el kuskelii, e di mle tir el kuskelii. Chelechang e a kurrenges er tir, te mla tobed a ududed el chimo el beluu el mo kasbachakl. Ngera uldesuem el kirel sei? Ia, ng kmal, ak lmuut el mo sel tekoi el uase a rechad er a beluu a mla mo, te mla change, el mla mo diak el uaia 20 el rak er a mla me mong er a lekot el omuchel a kabelment. Ng mla mo er ngii a uldesuir el uasei tia el budget a mera el klou a belkul, e tia uaia el map, blueprint er a omengitel a udoud el mo er a rokui el chad. Me ng kirel mekedmokl el okiu a uldesuir tirke el chad el dongetmokl er ngii. Ak remember er a sel kot el kabelment er a Belau er a constitution. E ngak a ngar er a Saibal e te mlo merekong, me ka mla mo ta el rak er a leconfirm er kau e diak komei. Me a lsekum ng diak komei, mdu me ki ngiltii a ta er a chad el mo er a Senate. Me ng Joshua a kumdasu e ng mle mo er sei el tekoi el uase mdu er ngii el uase a lak komei mdu me ki msii a ta er a chad. Anyway, se er a kmei, e ak uase bo domais aika el state, e doker a rechad er a beluu el uase ng mekera bo domii aika el ududed. Sei kid el taem, e ngii a mle kot el tuobed er a US Congress el uase a High Commissioner a mo diak loruul a budget er a bek el beluu, e ng mo ududir el mesterir, me ng di tir el meruul er ngii. Me se er a lebo lomii a udoud e ng mlo er a bek el state el dirrek. Mla er ngii a, ua Ngeremlengui el di mle 3,000 a budget er ngii er a month. A Irele ng di mle tax er a kmo ng a bilas, me a bilas, me a bilis, me a blai ng a, me a uchul. O, e di mle chimo collector. E a me ngka el magistrate a ngar er ngii, a kuk remember a ngka kid el Ngiraikelau a mle magistrate er kemam. E se er a kmei me ki bo mo mais, E a rechad er a Ngchesar a ulerekedak me ak mle bad el mo tutau. Ngike el mle kot el governor er kemiu, I think, Omelau. Omelau me a Ngiraiulenguul, ngka el demera Ignacio. Ak mo se ka di kiei e le kid a lmuut el kmal mo cheldecheduch le ng soam el mo medengei el uasei, tirka el chad er a Belau el ngar tia el Oreor te meketeket el mengeblad er kemam, e di ki modengei. Le ng uasei ngka el udoud el mla er kerem er kemam, ak mei a blingelel Belau. E a kuk kabelment er kid er Belau a mla decide el uasei, oeaol a diak di le mer tiang, e kora state, ng uaisei. Ke medengelii sel statement, e tirka el chad er a Ngchesar a bekord el uasei ng diak, ke kede cheldecheduch. Me tirka mo remuul a Kelam me a Kiomur, e ngar er ngii a Sumbang, dirrek el kumdasu e ng ngar er ngii a remellim, me aki kora mla mo kaititekangel. E ng di kmal tekoi el kmal di le ngak me ng kmal mla uldesuek me ak uasei tia kirel mo merael a hearing er ngii el tekoi a uasei, kemam er a ngar er a mong, a sel losaod aika el udoud el mei er a Belau, e aki mo er tir el uasei bo mdi le kemiu el mesaod, e sel lorael ngar er a Saibal el mei, ak kmal di kemiu a mengoit er ngii. Ng diak a chisi el mei er kemam. Ng di chelecha el mla bo er ngii a chisi el mei, e ng mla mo somam el mo medengei el uasei ngera me a blingelam a uaisei, ngera me a blingel a rechad er a Ngeremlengui a kuk uaisei. Somam el mo medengei aike kid. E ngak a kora ngar er ngii a history sel beluu, kemiu kom mle, one time e kom mle walk out er a Olbiil e mla se kemam. Aisei. Beki mo er a. Aisei. Me ng sei kid a kulekoi er ngii el tekoi el uasei ng mla mo ngodech a taem. A rechad er a beluu a mla mo aware el uasei a budget a ngerecheled el bek el chad. Me ak kmal orrenges aika el molekoi a kumdasu, I hope a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mo orrenges aika el dolekoi, e merekong e bo lecheldecheduch. At least e bo lecheldecheduch, bo dekaudengei el mo kedemekang. E le aika kid a feedback el kngiluu, me ng soak el subedid el dirrek el kumdasu e ng ungil a rechad er a Olbiil el dirrek el bo lodengei le tirka kid a oba ulebongel el klisiich er tia el omsang. Otebedel a udoud. Ngka el chad el millekoi a Rubak Sechal, ng melekoi el uasei, tia kid a teletael el lolekoi er ngii el uasei, sel kumes e ng ngar er ngii a belkul a cheldecheduch aika el tekoi el discuss, melekoi er tia el program. Ng uasei ng mla rulemam el mo kora omdasu el uasei, kid kelel ngar er ngii a ngerecheled el kirel tiang, me lak di deluk e bo dolekoi. Sei kid a mle ta er a tekingel. A lmuut el ta er a kuk di kora uldesuek el kulekoi er ngii a uasei, me lak desal kaititekangel er a format me kede kmo se tia kid er a uaisei. Ng le ngar er ngii a tekoi el kurrenges el uasei, ngar er ngii a ureor el meruul er a mo beches. Ng uaisei, me ak, I hope e tia el ureor el mo meruul er a mo beches a kuk ungil bo dekaudengei er ngii le ng mita kuk lemeruul el bo er ngii a problem er kid er ngii. Sei kid a soak el dulii Kambes e merekong e kuk mo. Ia, kmal mesaul e Mister Wilter, e kuk mesa Ngirmang mo kuk kora sel kuk soal share er ngii er a program. Diak, ngak a ngar er ngii a, kom mla medengei el ngar er a 10 el buil er a mla me mong e kmal ngar er ngii a klou el chetau, klou el mondai el ngar er a Belau. El kirel sel kombalii France el uasei ng Engie, el ulterau er sel el uldasu er a mo omkdubech er a melai a dengki el oeak a sils. Solar. O, solar. Te release el proposal el mei er a government er a Belau, ng kongei er ngii a PUC me a obis er a president, odureklii el mo er a Olbiil, e a House a kongei er ngii, omsa Senate, e a Senate a mekodir. E aike kid a ikel rikuts me a lechub e ng mle tekoi el ngar sel taem a uasei, ng diak el bo leharau a tax, mo ousbech a klalo er a government el di free, e ng sel uasei ng full faith and credit er a government, a lechub e ng sovereign immunity. E merekong e nguu a cheral el mo 21 el cents a per kilowatt hour, se bo loldak a ikel rokui el expense, e bo ngar er a 33 cents a bo leharau er a bek el chad, e chelecha el sils e ng 34 cents a lousbech a cheluch. Me sei kid el mle telbiil a uasei, tia mo nguu sel okoam 5 el basent er a sel dengki el dousbech er ngii a rechad er a Belau. Ng kid a medengei el uasei a dengki el dousbech er ngii a rechad er a Belau sel lsekum ng ngar er a sel kebesengei, sel dua sel peak hour, e ng ngar er a 12.5. Me ng sei kid el uldasu a uasei ng kirel mo, tia el dengki el dorael er ngii a sils a mo nguu sel okoam 5 el basent, sel dousbech er ngii, me ng di a cheluch a di mo mechar a generator el oltobed sel okeim el 5 el basent. Sei kid a mle klou a mondai el kirel tia kid el uasei tia mla kakai, dimlak a ungil el bid. Me ng mlo klou a mondai me ng mle betok a tekoi el ikel kmal merredes el tekoi el tilobed er a ulaol er a leadership er a Belau me a chelsel a Olbiil er a Kelulau el kirir a rebebil er a rechad el uldimukl er a rechad er a news me ngak me ak dirrek el kmal meringel a tekoi el kirek. Le ta er a mle raise a meklou el issues el kirel sei kid. Me chelecha sei kid el bla lotebedii a bid, se ongeru el buil, me chelecha se er a ongeim el ureor, e ng mlo ulebongel er a ikel kombalii er a beluulechad el ngar er ngii a truich er a ikel truich me a edei el mle sorir el mo bid, mla oltobed a bid er tir el mei, me ng mla mechesimer. Ng di elii a rechad er a PPUC a se te dirk omes a ikel mle bid el uasei mo ngar er ngii a ungil mui a ikel bid er a rechad, ng mlo ultirakl a taem e mei er a 4 o'clock. Me a lechub e ng diak er a uchei er a bo el siraber a ikel ta el bid e merekong el bo el uasei ngera er ngii a bo lekengei er ngii. Me chelechang ng mla mo bleketakl el uasei aike kid el bid e ng ngar er ngii a chimo er a bid el bla kilkilsang. E lomes er ngii el uasei a rechad el ultebedii a bid a ngar er eou er a 17 cents me a mo er a 18 cents. E dirrek el kuk ngar er ngii a ta er a uldasu el uasei te mo omes a ikal waterfall er a Ngchesar me a Ngatpang me a Ngeremlengui me a Ngelkmau. E a lsekum te mo dirrek el mo part er ngii e te remuul aike kid el mo oureor sel lotobed a dengki, e ng lmuut el kmal mo uriul a chad. Sel mo ngar er a 12 cents. Me chelecha sei kid a mla ochotii el uasei kilon diak a Senate, kilon diak lochodii sel proposal er a NG. E kid a lechot el okedei el rak, e mo harau a kmal betok el udoud er tia kid el tekoi, tekoi er a dengki. Me ng bleketakl er chelechang el uasei, ng kired a kmal ungil a rechad er a Belau bo lsubii tia kid el tilobed el tekoi el meruul, kilon diak a stop er ngii, e de rirellii el mo ua tia el ungil teletelel, e de kmal telemall. Ng kmal omeklatk er ngak e bo er a idung er sel case a uaia Super Board, me a case a IPSECO, me a dirrek el tekoi er a compact, me a tekoi er a constitution el uasei a ua ika kid el meklou a ultutelel el tekoi sel ledub, e ng ngar er ngii a kser kid a rechad er a Belau el di mo mechetakl er tia el mall, tia el omerael, e sel bo doker, e te uasei ng diak, diak, hal kemiu a kmal somiu el omtok a tekoi, e di kuk mla metibel el uaisei me ng kired el mo oltirakl. Ng diak. A tekoi er a buai a kmal kired el mo er ngii a uldesuir a rechad el mo er ngii, el ua tia el tekoi er a iosang, me tia el tekoi er a compact, el kuk bo dosaod er ngii, ng kirel mo tabesul a cheldecheduch el mo er a rechad, me a rechad a otobed a uldesuir, e ngii a mo dosaod a tekoi e kede metik sel telbiil me a tekoi el bo dobang. Se di ta rolel e ng mo ungil a beluu, a lsekum ng diak, e mo kede obes er ngii. Ngak a soak el, soak el mo? Ng diak, ng diak. Oi, soak el mo dulii a statement el kirel a budget le ng ua ngera a temed. Betok a temed. Oi, le tia kid a kuk uldesuek el kirel tia el budget, el sesal kmal mo soiseb er ngii, ng betok a dirkak bo lemerek er ngii. Ng di ng ko el tang e Kambes, ng diak el ko el tang. Ng ko el mechar er ngii a concern er a rechad er a Olbiil er a omengitel a udoud. Se kdu a rechad er a Olbiil a ktirir el ngesii a rechad er a Senate er a mla mo close a program er a kesus me ng mlo er a section er a miscellaneous. E ak rongesii a chairman er a Ways and Means er a Senate el mlo melekoi el uasei ng kired el mo telkib el omes er aika el ochur er a budget el uasei aika el udoud el dotobed ng remuul a ngerang. E se mo mekak er a tekoi er a revise er a teletelel a budget e Joel, e sel omenger a Olbiil er a 6 el Olbiil, e ng ngar er ngii sel Public Law 6-11, el ngildechii a tekoi er a budget el mo uasei bo el performance based el budget. Ng ngar er ngii a se term el lousbech er ngii el uasei ngerang kom riruul el kirel aike el udoud el ngilai a next time el lmuut el mei e kom ouchais. Sel tekoi a kirel sei kid. Ng ngar er ngii a lmuut el ta system el omekedong er ngii a se zero base, kom locha rongesii tiang. Se belkul a mle uasei ng tela sel uchul el lousbech er ngii a ta er a ministry, sel kot el barom el lsekum ng lmuut el mo er eou er a $1 e ng bai ungil close a ministry. Sei kid a meaning sel dun zero base. E kuk ngar er ngii tia kid el tekoi el base er a sei a need er a rechad. Ng uaisei, e ng di kmeed el osisiu ngii me tia el performance. Oi, a need er a rechad a ngar er ngii, e ng di ngar er ngii a priority er a government, el oltirakl a policy er a government. Example a tia kid. A kirel kumdasu er ngii e ng ta er a major el kirel policy er tia el government er kid a tia kid. Kid a mle declare el mo independent. Ng di sel kumes er a omelerel a budget e Moses, kau me a Kambes, kemiu el tedei el rubak, er a domuchel er a constitutional government el mei chelechang, e kede di mle declare er a independence, e ng di omerellel a budget er kid a base er a grant, kede olengit. Ng dirkak derellii a program el meruul er kid el mo independent. Di mle bita el chimam e ng mla mo telang. Ng mla mo teblong. E le kede kaititekangel er a se merekong e a Merikel ng di a udoud er a Sina. A question er ngak el mo er a remerredeled a tia kid. Kid ng soad el mengedmokl er kid el mera el mo independent. A dang soad el di melemolem el ousbech er a chipengel a ta er a. Kid a mla mo lim e mad er kid, mla mo dokurits. E ng betok er kid a mla mo kar er kid e dirk olengit a udoud er a lemad. Me ngak a serious er tia el tekoi. A kumdasu a Belau a kirel mo terkeklii tia el tekoi. Le ng kid a mle kiloked a betok er kid a mlo mad el kirel tia el tekoi er a independent. Ng di sel kumes e ng diak de serious el kirel. Ka le kbeskemiu tia el kerik. Oi, ka bong. Le ta er a klou el mondai er a kmo er tia el budget e ng kora diak el siseb er a chelsel, e ng di mle klou el mondai er a chelsel a Olbiil er a Kelulau er a chelecha el taem el dosaod er a budget. Er a uasei a lsekum a lek titeklib el trackback. A president a mlo sebechel el uduchul aika el compact fund, me kede di mlo ngmai. Me a dengai el mei e kede milii me a tedobech er ngii a mlo er a trust fund, e a tedobech er ngii a mlo er a chimal a government er kid el sebeched el olab el ousbech. Chelechang a kerik a uasei, sel tedobech er ngii el ngiluu a administration, ng sebechel di ousbech er ngii, diak loltirakl er a appropriation bill, diak lengar tia el budget. Le mondai er chelechang a uasei, ng di ngiluu er a Merikel, e nguu el mei el luchesii a shopping list er ngii el uasei kede mo rullii a Kambek er a Ngeaur, kede mo rullii a rael er Oreor, kede mo rullii a ngerang, kede mo rullii a ngerang, el diak lengar er a budget. Se ng ngera a deruchellel el cheldecheduch? Ngak a kuk, ngak a ng diak el sal sebechek el make a comment el kirel a bla lerellii a president, le ng mera el diak kudengelii sel agreement el uasei ngera te mle agree er ngii. Ng di tia kid a explanation er ngak el kirel omengitel. A constitution a bleketakl el uasei, a lsekum ng ngar er ngii a udoud el me tmuu er a omsengelel Belau, el ka tia el definition er sel section a melekoi el uasei, ngii di el udoud, a loan, me a grant, me a ngii di el ngar er a lemei, e ng kirel mo tmuu er sel omsang. Stimulus. O stimulus, ng uaisei. A ta el lesiseb er a chelsel sel omsang, e ng diak el sebechel el tuobed el diak lokiu a llach. Sei kid a kudengelii el ngar er a constitution. Me ng alta a rechad er a Merikel a kmo se ng mo er ker. Ng di ngak a omko koker er ngak er a kuk di uldesuek e ng diak el sebechek el kongei er sel tekoi er a diak el ngerang. Aika el udoud er a compact a diak el grant er a Merikel. Aika el beskid in return of what they wanted. Te di kmedu te nguu el menguiu el rokir. Tia kuk ta tekoi. Ng di aikang a cheral a treaty. Treaty, tia treaty. You're right. Tia ng diak el grant. Me le sebechel a chad er a HHS er a Merikel, ng Department er a Education el uasei aika el udoud e kong el kirel a cancer treatment. Lsekum kede ngodechii sei e ng mekngit. Aika diak el dul uaisei, aikang a udoud el mei er a Treasury er a Belau el kirel sel treaty el bla de sign er ngii el uasei a ki ousbech er a beluu, e aika kid a ki beskemiu. E le ka le di kuker, e. Oi. Ka ta me a mesa er tia. E le ngar er ngii a ikel, Hale, ka mesa di telii sel end el sel statement er a Moses, bo lodengelii. A Moses a kmo se ng diak, ngar er ngii a standard language el ngar tia el budget el uasei a grant a lemei, merekong e ng sebechel mei el mo choit el dokiu sel diak el bo er a Olbiil. Appropriation. Oi. Ngak a uasei tia diak el grant in the first place, e a klaodengei er ngak, le ngak a mle administer a grant er a Micronesia el rokir. Sel language el ngar er a llach er a Belau el melekoi er sei kid el tekoi a melekoi el kirel a grant er a Merikel, sei kid el specific el mo er a hospital me a education me a mo er ker. Ng dimlak a kumdasu, ng dimlak el address er a tekoi er a compact. Ng di lsekum ng ngar er ngii a agreement el kilengei er ngii a president me a minister Sadang me a representative er a Merikel el uasei aki meskemiu aika el udoud, e ng di kom olab el mo er aika kid el basio, e sei kid e kisa sel agreement, ng mo sebechek el mei er a adjustment. Ng di right now, e ng diak el kirel tuobed el diak lokiu a appropriation. Sei kid a kuk. El a sel ngar er ngii a uasei, ngar er ngii sel $15 million el dorael er ngii sel Section 211F er a compact, sel compact trust fund account. Se mo through er a budget, me ng ngar er a chelsel tia el budget. El a sel mo saod er ngii el uasei sei kid el have er sel $20 million el mo meruul a rua rael, meruul a Ngeaur. A sei diak el identify er a chelsel a budget. Me a activity er ngii me ng diak. Ng diak. Ng diak. Ng di ua a Apple e te tilkur ng outel er a trust fund e ng mei ikel change er ngii el mei, e merekong e chemoit el dimlak bo ltuu er tiang. Ng di a kumdasu e a rullii me ng mo smooth tia el tekoi, a kmal kirir a cheldecheduch a rechad er a Olbiil me a president. Er a diak el ngerang. A udoud a dimlak el ngar er a president el mo meruul er a blil, ng mle kerang. Ng mlo er a public project. Ng di question er chelechang a tia kid el kuk ngar er a constitution er kid me a legality er ngii el uasei ng ua ngera dongoit a udoud er a government. Sei kid a kuk question er ngak. Ngak a omdasu el uasei tilecha kid el merekong er ngii el uasei ka correct, tilecha kid a apply el mo er aika el Taiwan grant, aika el stimulus. A dilu el uasei aike el rokui el udoud. Le aika sel lemei e ng 10 million el mei er a bek el rak, e diak lulecholt el uasei aika ng mo er ker, mo er ker. Sei kid a kirel a Olbiil er a Kelulau el tir a oungerachel el mo ulterekokl el uasei aika ng mo er ker, e a president a oltaut. Oi, ng ngar er ngii a telkib el klaodengei er ngak er a Taiwan Stimulus Fund. Ng ua a ledu el uasei, ngike el mle kot el ambassador er a Taiwan el mla er tiang a mlo duplicate er a system el ousbech er ngii a chad er a Merikel. Ak medengelii e ng ulekerir a koit, ng di mle sechelir me ng mle leker er ngak el mo el uasei, ka mechederderii el uasei kemiu a mo mesterir a udoud a Belau, kom mekerang, a rechad er a Interior. El kirel aika kid el CIP project. Me ak mlo chederderii ngii el uasei, te submit er a request el mei el uasei ng soam el mo meruul a did, ng sorir el mekerang. E kemam a omes er ngii, e a budget er tir a blil el uasei ng ngera mo er a government operation me a mo er a development. E aike kid el mo er a development a tia kid a teletelel. Me ng ngar er ngii a contract, ng ngar er ngii a bid, ng ngar er ngii a, e se er a ngera mo, Taiwan a di ngilai el meskid. E se er a uriul er a ki bo merek er sei kid el cheldecheduch, e ng mlo el mo el change me a lluut e te uasei, ng mo er ngii a sign el uasei tia udoud er a Taiwan. E a ta er a requirement a uasei, kom subedemam el uasei ng ngera somiu, e aki meskemiu a udoud. Ng di ngar er ngii a rebebil, ak dirrek el mla rongesii tia el tekoi, ngar er ngii a rebebil er a rechad er kid, chad er a Congress el uasei, tiang a, aika tekingir a rechad er a Taiwan el mei el uasei aika el udoud a kirel el mo er ker, mo er ker. Me ng diak kim necessary el lmuut el ouchais er kemiu a rechad er a Olbiil. Aki di mengoit. Ng diak kudengelii sei e ng kuk dimlak, diak ngar er ngii, ng di sei kid a kudengelii el omesodel el uasei, a rokui el udoud a kirel mo tmuu el omsang el tuobed el okiu a llach. El a ta er a tekoi el kmal betok er kid a medengelii e ulemle practice er ngii e Joel, ka medengei el kom mla er a Congress er a uchelel, a diak doruul er ngii er chelechang. E omko kom omtab e tia kid a uchul e ng ngar er ngii a separate el CIP er a section er a budget me a government operation. A Merikel a kmal bleketakl el dilu er kid el uasei, ng diak ki bo mfund er a government er kemiu. Tiang a creation er kemiu, el okiu a constitution er kemiu. A ureram a di olengeseu er kemiu el develop er tia el beluu me kom mo independent. Me a uchul me ng te sorir a lileakl me a uasei ng diak el sebechir el move a udoud er a CIP el mo er a government operations el mo subsidize er ngii le ng kmal klungang. Me se er a ki bo olengit a udoud el audit aika el state government e te uasei ng diak ki mo meskemiu a udoud le, e chelecha diak el creation er a kemam. A chelecha kemiu a meruul a llechemiu el kirel, me ng kiriu el provide aika el service el mo er a state. Sei kid a uchul e ng diak el fund aike el. Mo el mong a ki mlo el mo melekoi er tir el uasei, ng ngar er ngii a udoud er a compact el me tmuu er a Olbiil e tuobed el mo er a state, ng kiriu el mo audit. Ng diak kudengei el mo ngerang, ng di chelechang e a kumes er a president e ng oltobed a udoud er a national government el mo er a Deloitte and Touche el uasei bo mo audit a state. E sei kid a ta er a subject e Kambes el kirek el mo touch er ngii a rokui el audit le ng kora diak dodengei el uasei ng kirel ker, e kora kmal mle important me ng mlo eru el tuobed a udoud er a Olbiil el mong, e mengubet er a public auditor el mo er a Minister er a Finance, e a kurrenges el uasei ng mla lmuut el mo er a a public auditor, e a kulker er a public auditor le ak mle interested er a audit er a beluak er a Ngeremlengui, e te kmo er ngak el mle uasei, ng diak el kemam, ng ngar er a Deloitte. Me chelechang ng mla mo iuekl el mo er a private, te locha mle bid er ngii, ng ngar er ngii. E ng di kuker a rechad er a Deloitte, ng mo merek audit er a Ngeremlengui, ng diak a sorir el mengedecheduch er ngii. Le ng ak dmu el uasei kom mla luchesii a babier el mo el uasei a ikel kora oingerang me ng diak soam el mesaod er ngii. E ngak a di oker me te ngak a bla dengua. Sei kid a mle. So, le Mister Wiltshire, e kbeskau a olbiungel e kora idung. Oi, ng diak a kora, a kot el uchul e ng dirrek el soak el mo mesaod er tia el tekoi er a insurance er a beluu er a Belau. Healthcare insurance. Sel mlo merek el mla er ngii a tokubets el program er tia el blai me a Minister er a Health el Doctor Robert me a Doctor Osar el kirel a betok el tekoi, a ta er a mle subject er tir, tirke el, a Ngirmang a mle ta el mention er ngii, a remechas el me a rechad el mo smecher e mo diak el taing e mo diak a ulekerreu el mo er tir. Me ng ak kora mlo mengedecheduch er a rechad er a National Health Insurance el uase tiang kired el mo ultuil er a chelsel a insurance, ng diak e bo kusiik rolel e ki bo mo olengeseu le ng diak el kirel mo choit a rebebil er a redelad me a rebebil er kid er a chelsel sel hospital. Me ak mlo mengedecheduch er tir e aika kid a rebilskak me ng kmal mlo mechas a renguk. Tia el health insurance er a beluu er a Belau a otebedii 3 el miliol er a ta el rak. El ta el miliol a mo mechar a ukeruul er a rokui el chad el mo smecher e di ngar er a chelsel a Belau. NHI. NHI. Ke mo er a bo mniuing e omtobed e te ngar er ngii sel lochur el ousbech er ngii a insurance e te harau er a ukeruul er kau. A bo msecher el di kal sebechir el omekeroul er kau, te oderuchel el mo er a off island Medicare, e a obong e te harau er a hospital er kau. El a sel mechoit e tirke kid el mechuodel me a remechitechut me a rengar el dikea ulekerreu el mo er tir, a re homebound me a rediak lorael me a rengerang, a ngar er ngii a 1 million el mo er tir. Me ng mlo kora mekngit a renguk er a rechad er a hospital el ua el kora mla mo di olab a ududir. Me ng bai soak el subedeterir el uase ng ngar er ngii a 1 million el udoud er a kabelment el tuobed el omekerreu er tirke el smecher el diak a rechad el omekerreu er tir. El diak a ngar er a insurance. Omniuing, omngar er a blim, omiuaiu er ker. E a ochur el kngiluu e Kambes, a 200 el mechuodel el chad er a Belau, me a remekekerei el chad el mechitechut. E ngar sei kid el ochur, a soiseb er sel ta el miliol el udoud. Me ng diak kudengei el uase ngera uchul me a hospital a diak el practice er sei. Ngera me ng diak el take care er tir el send a bill el mo er a, el ua obo er a ukeruul er a Taiwan, a obo msend er a bill me mla harau er ngii a hospital. A kmal mo mechas a renguk er ngii el tekoi le ng tia diak el ketengel el tekoi el mo er a remechuodel er a Belau el mo, tirke el, kid a rechad el rokui a di mekerior. Ngar er ngii a remekerior, ngar er ngii a diak a rengelekir e Ngirmang. Ngar er ngii a remla mad a rechad er a blirir. Me sel kultirakl a tekingel a Doctor Osar, e ng ua lebo lak a lebo er ngii, me te di merekong el ngar sel hospital. E me ng mla er ngii a proposal er a Doctor Robert er a step down. E dirrek el diak bo el tekoi, e ngak tia el Sunday ak mlo metik er ngii el uase, e tia el 1 million el udoud el ngar tia el, me tia el tekoi er a NHI, kele ko tia el tekoi er a housing. Kele di lolekoi el omiong e diak a ta er kid el nguu a techall er a ngeso el mer kid. Ka hal, ng diak el enough tia el information. Tia el 1 million ng every year el olai. Sure, every year el oltobed er ngii. Authorize er ngii a NHI el take care er a referral, take care er a hospital patient, take care er a remechitechut, a re homebound me a re disabled el chad er a Belau. There's 3 million. Uchei me a sal kmal mo fix el kirel tiang, e ak kora di advice er kid el uase, kele ungil mluut e you will find out el uase, tia te meluches a check a rechad er a Social Security el mo er a hospital, me a kora loltobed er ngii el mo. Le ng di ua ikel tekingel a Minister er a Health el uasei, ng uai a lebeskak a udoud el mo meruul tia el blirir tirka el step down, ng ngklel. Engdi te dilu el uasei ke collect er ngii el okiu a trust fund, ng ngar er a hospital. Ng diak, tiang a insurance policy. Me ng di ua obo er a referral. Ke mo er a referral e a hospital a bill er a Saint Luke's a bill er a HCA. Me a Minister er a Health a dirkak el bill er a health insurance el uasei beskak a 1 million e tirka el chad el ngar. A uchul me ak melekoi. a Minister er a Health a kirir el medengelii tia el tekoi me ng diak el bo a toktang er ngii el melekoi a ulebulel hospital kirel sei kid el, e tirke el teuid e te teai el chad el ngii. A omesuub el ngar er ngii a uase 300 el chad. E ak mo er a budget, e a ngar er a rechad er a government a kmal dimlak a ta er tir el rongesii sei kid el chelebuul me a lechub el kedmeklii tiang. E oltobed a udoud el mo er tirke el mla mad. Omenguiu er a budget e a lsekum ke ngar er a referral el mo er a Taiwan e mad, e totobed a udoud el mo repatriate er kau el mei er a Belau. Sei kid a ngar er tia el, e tirka el cheloit er a hospital, me a cheloit er a rekeblirir, me a 200. Me klou me a remekekerei el chad er a hospital. Ng diak a mhal semklii tia. Se mlo uaisei, le ng ngar er ngii a rebebil er a rechad er a Congress el mlo er a Taiwan, e mesterir a rebebil er kid el mla mad a chederir e diak lodengei el uase te mekerang. E tirke el dirrek el bo hospital, hospital, bebil er kid el dirrek el new. Sei kid, me ng kired el mo medengei a tekoi el rokui, alta, te kired el kaber sel oba a chad el lmuut el mei. Ng ko diak understand el uase a lsekum te pay er kau el mo ukeruul, e ng kirir el lmuut el ngoi el mei. Ng di el bai soak el mo medengelii a uasei. Sei kid el lolekoi er ngii a rebo er a idung el uase $1 million e kirir el mo er tirke el mechuodel me a compound me a. Se ng ngar er ker. Se ng ngar er ngii a diak ousbech. Lsekum ng diak dousbech er ngii, kede chilitii el mo er ker. Sei kid a lolekoi el mo tirka te meluches a check te mla. Mo uaisei. El a ta er a subject el dirrek el kmal mle er ngak me ng kirek el lak teringel a rebesul. Tia el tekoi er a bank. Le ng a kudekial tia kid el services er a bank el mo er a services er a PPUC. Ke melekoi er a housing? Diak, ak melekoi er a service er a NDBP. Okay. For example, a kot, e kid el rokui a medengei el uase se er a bo lechull, e ng di mlo meriokl aika el manhole er a Oreor. Me a mlo ngkang el chutem. A Mariar a mlo kmeed el ta el sak a ralm er a bekul a chutem. E a obo er a budget, e te oltobed a udoud el olengeseu er a PPUC er a cheral a expenditure er tir el kirel tia kid el sewer. Tiang ngera me ng dilikik e kid a pay er ngii. E diak a chad el okoad el kirel. Ng diak understand el uase ngera me te di melekoi el omiou e moltobed a udoud el harau er ngii. Ng diak mstop el harau er ngii el bo er ngii a klou el mondai er tia el. Aika ududam el mo olab el harau er tia el diak el complete el ureor. Tia incomplete. Ak bo el uaisei e NDBP a otobedii a application e Ngirmang. Me a chimo el chad er a Belau a mo process er a application er ngii el mo merek e te approve er a loan. A uchei er a approve er a loan er ngii te kmo er ngii el uase ngka kid el engineer a certified el engineer el approve a rokui el ureor er tia el blai. A lsekum ng diak el approve er ngii, ng diak el tobed a loan. E a kumdasu e ngka el rubak a ngar er ngii a loan er ngii, me a Ngirmang a ngar er ngii a loan. Me a engineer a mle certified. El a te mo meruul er ngii el mo lmong e ng muit. Ng mle mekngit a engineering. A blai muit. A muit a blai, me ng stop a ureor er ngii er a chelecha el taem. Me ng a kudengua el mo er a NDBP el uase ngera uldesuiu el kirel tia el kmo mla ta el krengesii a Olbiil er a Kelulau el mesaod er ngii. E a kudengua el mo te uase, o, tilechang a urerel a inspector, me te remurt er ngii me hale, ngka kid a dengua, me a kudengua el mo er a inspector. E a kudengua el mo er a inspector, ng uase tilechang a mera er ngii a urerel ngke kid el chad er a Merikel Cliff Terry. E ngkei a inspector. Me ak mesa le ngkei a oureor er a NDBP. E te uase, o ng diak, ng lmuut el olkak el mo er ngke kid el chad el dilu er ngak el uase ber ngka. Anyway, ng kora diak el ulterekokl tiang, e ngka el buik a harau er a loan er ngii. Tia kid el chimo el osisiu el bank, e a tedobech er ngii a diak longetmokl er a ngerchelel, e a tedobech a di mengerir. E a lsekum diak mharau er ngii, ke default, te nguu a chetemem. E ka oublai er tia el ulengkong el incomplete el blai. Ngera me a kabelment er a Belau a mla mo er se kid el part er a mind er kid e Ngirmang. Kid tia el di olengeng er a se er a lebo er ngii a tekoi er a airport e ng mlo klou el mondai er a bita me a bita el se te ng oltirakl a llach, diak loltirakl a llach. E kid el rokui a mlo medengei el uase se er a letobed a hangkets, e tia kuk di mle hangkets er a telkib el mado er sel ureor. Dimlak el hangkets er tia el mle mondai er kau me ngak me a rechad er a Belau el rokui. Sel tekoi er a airport. E kede uase, o ng diak, a rechad er a llach a dimlak lungil. Hal, tiang kede mla ngkengkii el mo di tirke el oungerachel er ngii a orrurt er ngii, e tia rokui el beluad, e dengchokl el diak lomes er ngii. A kora omes aika kid el services el ng. A lsekum a kabelment a diak el, me a bank a diak el sang a telemellii tirka el bebil er a rechad el oungerachel er tia el ureor. E di omeketutk er ngike el buik el mle meed a udoud. E a kabelment er a Belau a mistake. To me, ng diak el serve er a rechad. E sel ngklel sei A kumdasu e kede lilii a ngklel el om, just because e ng sei kid a ngklel. National Development Bank. Me a lsekum ng diak mdeveloped, e ng diak bo bank. E a tia ng develop, e tia di oubank er tir, ng di mengerir a udoud. Ak kuk di kmu ikei kid e Kambes e le ng bother er ngak. Le ng betok el meklou el tekoi el Belau el rokir a di soiseb er ngii, e di kmul, di kmul, di kmung, e diak a ta er a taem el kedmokl el mo ungil. Ka di bo er isei. Ka meskak ngii me. Ng diak a dirrek el involve er a tekoi er a housing me. Diak, tia el kirel a housing a kmal diak a sebeched el mo merek. Le ng ua tia kid, ngak tia el di el mlo er a Palau Housing Authority el sils, ngar er ngii a case er a mechas, kldorolek el ruul er a application er ngii a Housing Authority me a edei el rak. E merekong e te luchesii a babier el mer ngak tia el mlo merek el rak el uasei, ng diak el sebechir el kongei er a chutem er a kebliil el mo er ngii tia el blai el mo collateral, le ng questionable a se a title er ngii. Ng kirel el mo er a sel, doseng mo er a quiet title. Me ak melekoi er ngka el chad el oungerachel el uasei ngak a chad er a llach e mla meruul a betok el quiet title. A quiet title a uchul kede meruul er ngii, kede olterekokl er ngii el uasei me ng diak a mondai er tia el title, me ke mo er a court e clarify el uasei ng ngar er ngii. E sel lebo er ngii a certificate of title, e mla mo diak el quiet. Beluulechad el rokir a. It's good against the world. Ngii di el chad el mo, a beluulechad el mo ikang, sei a kot el ngar er a. Me ng di, me chelecha kuk rikuts er ngii a kuk er ngak el uasei, ng diak, ng di sel bo el kebliil a oba, oklalo a chutem. E ng kuk mo meringel, ng diak a sebecham el kongei er ngii, le ng sebechel a ngii di el chad el mei el uasei, ngii el chad el merreder er a kebliil, kengei er ngii a diak el chad er a kebliil, me kede kuk mo kamondai er ngii me ak mo orrenges. Tia kid el chutem a ngar er a ngklel a kebliil, e a kebliil a ngak a merreder er ngii, le kubadui, e tia kid el uasei, e ngak a mle claim er tia el chutem. Me ngka el mechas el meruul a blil er a bebul tiang, a kldorolek el merreder er tia el kebliil. Me kemam el terung a sebecham el oterau aika el klalo er a kebliil, e sebecham el msa ngii di el chad, e a llach er chelecha el sils a melekoi el uasei a merreder er a kebliil a sebechel nguu a chutem el msa chad er a kebliil el mo ousbech er ngii, el diak lolaturk er a ngii di el chad. Ngike el chief, ngike el merreder er a kebliil. Ng di sel bo molterau. O, ng di sel bo molterau er ngii, me a lechub e ke lease er ngii el mo er a diak el chad er a kebliil, e ng mla kengei er tirke el meklou e mesisiich el chad. E ng di kmal diak el mo mesaod er a bdelul me ke kaitit a mo sueleb, me ak tuobed el merael. Me ka hale di kuk. E tia el loan el ki mo er ngii a di okedei el telael. E tia el blai a di 20 by 30. Ng ka hale ngii. E te uasei kirel ngar er ngii a co-signer me ak mla co-sign. E nguu a chutem el otebedii. Di ka diak a authority. O, e uasei, ng diak el sebechel el mekngit a title me ak dirrek el uasei, e a hale ngak a chad er a llach, le ko a rak el dirrek a oskel a osel ta chutem el diak a betok el mondai el ngar er ngii me a chutem er a kebliil. A le mengerang te mle advice er ngii el mer kau el uasei, ke mo mekerang e mo sei. Ng di a mo uasei e ng kirem el mo mesa a chad er a llach er kemam, omes er ngii le ng tia diak a sebechel el mekerang er ngii. Hale. Hale. Me a ko ngerang e sebechel el mo ikal e ngka el mechas a metkung. Hale, kritik el ker er ngak er a uchei er a lebo ngka el rubak. Me ng belkul a uasei, ng ngar er ngii a chutem er a kleblillam. Ng diak el sebechemam el meruul a blimam er ngii a lekengei e merreder er kemam. Ng diak, o, ng diak ng sebechel. A dang kiram el sain er ngii el rokui. Hale, di sel bo mo loan. E a bank a diak sebechel kongei er ngii. Ngak tia el melekoi. O, uaisei. Diak sebechel. Diak melekoi er a loan. O. Me a lsekum kid a rechad er a Ngermadeliang el ta el tela el signature a dolai. Diak, te uasei tirke el, uasei tirke el mo klou e mesisiich el chad. Le kid ng diak di meklou e mesisiich el rokui. Diak, me ak mo er ngii el uasei. E a kemam a di ngak me ngii a meklou er chelecha el mesisiich. E bo dui. E a delal a kiliei er ngii, me ngii a kiliei er ngii, me a demak er a sils a delkul er tiang. A ng di belkul a uasei ng diak el sebechel a. E tia kudmokl er ngii me a kuk a rak el kulmot me ngii me dmokl er ngii el. Di ng diak el, a bank a diak el kengei er ngak me nguu a chutem er a kleblillam el tekoi er a telkib el nguu msa olek. O, me a lechub e nguu msa kldorolem me a meruul a. Diak el sebechel. Me tia el uaisei, ke lelak a sebechel. Uaisei. Te di betul a kabelment. E, a lechub e uaisei. O, e ka chad er a udoud. E, on top of that, e ngka el mechas a ngar er ngii a SS er ngii el ngar er a eai el dart. Ng diak a ngodech el sel diak el sebechel. O, e merekong e tir a mle qualify er ngii el oltobed a eru el dart er ngii el pay er ngii er a bek el buil. E ousbech a ko applicant me ak mo rullii aika ngak e dirrek el nguu a SS ngak el nguu el title er ngii el dirrek el ngak el ngar er a eai el dart. Ka le di kerir tia el. Ng diak kudengei el uasei me ng mekerang ko. Le ko er kemiu el tedei. Le kom dilu er a last el show, kom dilu el uasei ng tilobed er a meeting el Minister er a Finance a kumdasu me a Minister er a Cultural Affairs, diak el meeting el mla er ngii a tia el weekly conference. Press conference, I see. El uasei, tia el end er a August, e ngak a mo sign aika me ng tuobed. I see. A kuker er ngii a uasei, ngar er ngii a blai el bla start. Ngar er ngii a blai, 16 el blai el bla pre-approve. Hal, ng diak kulekoi a approve e Kambes. Ngar er ngii a blai el mla tuobed a udoud me a chad a mla mo cut er a chutem. Dirkak. Dirkak. Oh. Ng dirrek el sei kid el press conference, ng dirrek el uasei, ng sebechel aika kid el chutem er a kebliil, ousbech a tekoi el uasei case by case basis e ng mo. Oh, of course. Di er a actual, ngka kid a chad el mla mong e mo diak el sebechel el mo rullii el uasei, a er a ikel chutem er a rua kebliil, kemiu el merreder er a kebliil a di kiei a rolel. Me ka hal, me Toribiong, a estimate el timeline er tia el ureor. Mla metemall. Ng oingerang e a chad a mo sebechel el mo er tia el blai. E a sel leadership conference er chelechang, a meeting er chelechang. Te kmal ongeteklii el uasei, aike el sebechir el orreched, aike el ngar er ngii a bedengel er a chutem, te member er a bedengel. Oh. A sebechel, ng di ikei kid el kora chutem er a kebliil, chutem er a kebliil, a ua state, me a ngerang, aikei kid a mo. El a bai sei kid a mondai er ngak, tia kid a kora milsaod er ngii e ng di mla er ngii a ker el kulemekall er a situación er ngak e orrenges a leadership. E a ker a tilobed el mo er tirka kid el rokui el chad el uasei, tirke el chad er tia el board er a National Housing Commission el kirir el nguu a consent er tir er a Olbiil, e dirkak lemenga a consent er tir. A dirkak el board. A kora dimlak lengeseu a answer er ngii. Okay. Se ng belkul a uasei ng di mle teruich er a resenator. Me a dang dikea el sebechek el dulii tia el answer er ngak e ng mla mo melingkak. Le leko kmo uasei, omko president me a lechub e ng minister er a cultural affairs el oungerachel er tiang. E ak mengedecheduch er a president me a minister er a finance el uasei kid a olab a udoud. Me a lsekum ng kede medengei aika el siukang er a Belau, e mdu er tir me lekengei aika me kid a kerel tir el a lsekum ng mo diak el sebechel tia el tekoi. Le tia el mo saod er ngii a di dosaod er ngii, mo merek a 1 month. A kmal beot, 1 year. A kmal bletengel tia, tia kid. Mla tuobed a udoud, me bai di el tuobed a ikel 15 el miliol, le bebil a delongelel a development bank me a housing, e ng ngar er a mesterir a commission el lemad. E tir el oltaut e tirka already, tirka oltobed a udoud er a sils el meruul a blai, me aika el bong e di rellii a llach, di el amend er sel llach el uasei, rellii el di mo beot. A lsekum ng ngar er ngii a ko applicant a lechub e ng co-signer, and that's it. Ng uasei kid a, le lsekum tia el, ngka el mechas er ngak a lsekum mo diak el sebechel el harau er ngii, a besa ng mo harau er ngii. A dang, di le sei kid a uchul me ng kuk tia el chutem er a kebliil, me se ng kuk tia el blai el oterung, ng uliseng mo ta. Ng sei kid a uchul me ng diak bo el tekoi tia. Oi, oi, el mla osisiu tia el uldesuek el ng uasei, ng diak a chad el approve aika. Ng uaisei. Le sel position er a Senate el oltirakl er a legal opinion er a chederir a uasei, ng iuul a consent er a appointment er a president er a Olbiil. Me a Senate, e dirkak. Me a minister me ng diak a klisichel me a client me ng diak a klisichel me a commission me ng dirkak a klisichel. Ng diak, a kuk mo orrenges er sei kid el legal opinion. Ng di se er a legal meeting e sei kid el question el raise er ngii, ng diak a rol, se ng diak a merael. Me ng belkul a uasei. Ng merael a bilas. O, ng merael a bilas. Me ng belkul a uasei, kede di delbar e a udoud a mechoit. Ngak a sei kid a concern er ngak me ak di 1 minute, di 1 second ak di. Kede mlo meng a ududir a rechad. E ng mei el mei me ng kired el ousbech, me ng kired el oltaut er ngii el oltirakl a llach. A lsekum a remerredeled a ua ngera a tekoi er a llach, e ngera el llach a sebeched el mo correct er ngii. Sei a correct e me kong. Di, meskau di 30 seconds e. Okay. Diak, me kumdasu a tekoi er a budget a mla mo enough. A hearing sei kid a mle klou a belkul el mle soad el ngar er ngii, mla mo merek. By the urge, ngak a urge er a rechad er a Olbiil me lmuut el mo ungil el omes er ngii el kirel a cheldecheduch me le bo lak el uaisei el kmal klou a difference er tir. E a ta er a sel ulemong el soak el dulii a sei, a kulengit me a rechad el bo, rechad er a Olbiil el bo loai a Senate el uasei kid kele desang kmal terkakl er a omengitel a udoud. E tia kid a kumdasu e ng ungil mo kerul sei me a lechub e ng mo rullii me ng mo telkib el smooth. A tia kid. Bo lsebechel a rechad er a Olbiil, both houses, el mo sebechel el oker er tirka el ministers me tirke el rokui el chad el olengit a udoud er a government el uasei, le bo er sel performance requirement el ngar er a 6-11 el uasei, aika kid a udoud me ng ngai el mong. E sel next year a 2021 e omei, e ng kirir el sudemam el uasei aika el udoud el kom ngilai el mo er kid. Ng bo dodengei el uasei, ng mera el ochotiu me a derengel basent er a udoud el block grant el mo er aika el betok el state a di mo ududir a rechad er a kabelment e merekong. Me bo el kired el oker a rechad er a Olbiil el uasei kid kede meruul a development el meruul er kid el mo independent, kede di osiik a udoud el di omekar er kid e merekong. Ng kuk el ta tekoi bo dodengei. Saul, Mister 30 seconds, e Ngirmang. Ng diak, ngak a kmal di soak el olengit er a rechad er a beluu el uasei chelecha el mei el Sabadong, e tirke el teuid el ngalek el mo el contest er a mo er a Miss Independence Palau er a 2019, a mo tuobed er a medal a bar a Maiong e mo mengilt er tir el uasei a mo kot el klebongel el ngalek er a Belau e mo mengilt er chelecha el rak. Me ak kmal olengit er sei bo dochoeng er tir, mo mechar a tiket e bo momes er tir, ungil e Joel a bo a rengalek er a Belau bo el klebongel, mo tuobed e bo dolilt er tir. Sei a mo ulebengelel a program er kid, ak kmal mereng a sulem, el mo sebeched el mo dmak er chelecha el kuk belsechel. E di ua ikel bek el program, aki welcome a rokui el comment, me a ngii di el kirel a show me a tekoi el meldung. E di ua sei ikel tekoi el meldung a kuk kmal di chad me a uldesuel me ng mo rokui el ngerachel el kirel a ikel tekoi. Me ng kmal di mei er tiang, aki kmal mereng a suliu me sel kuk mei el ta er a next week, e de mei el oba beches el program. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called